Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzø̀ròng laq tuq daq, dèni rø vdu we Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Vkàngpè Yesuí nøngmaq shvngbe kaq svng vjú røt dvbvng we mòngkà íe. Yohan dvbùshv̀ng mòngkà 17 tut 20 ciq kèní 26 ciq. Ya mvdò dvpvt wa ngàí røtna ngò we mø̀í, angmaq kà taqkèní ngà svng kv́mrarì dvpvt gø røtna ngòe. Ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng rvgaqí kv́mlv́m rvt, angmaq shvngbe nø tiqlòng wa ívm nø, Vpè nà nø ngà vdùng taq èvl nø, ngà gø nà vdùng taq vl dø, angmaq gø nøngmaq vdùng taq vllv́m dvpvt ngà røtne. Vrá, nøngmaq nø tiqlòng wa íshà dø, angmaq gø tiqlòng wa ílv́m rvt, nàí ngà svng èzǿng yv̀ngà ngór dvgùng nø, angmaq svng zǿng bǿngà. Ngà svng nàí dèzv́r dakngà we nvng, ngà svng nàí èshòngà dø tiqdvchá, angmaq svng gø wedøni vshóngshaq í we svng rvgaqí shálv́m dvpvt, ngà nø angmaq vdùng taq vl nø, nà gø ngà vdùng taq èvl yv́ng kèní, angmaq nø tiqgóng tiqnøt taq wa kø̀mgøm vrv́m vrálv́m rvt ngà ngór dvgùng angmaq svng zǿngòe. Vpèá, nàí ngà svng vzíshaq rì angmaqí, nàí èzǿngà we ngà ngór dvgùng yv́ng lúnlv́m dvpvt nvng, ngà vl yv́ngø angmaq gø v́l lúnlv́m lùng svng ngà shònge. Pwálv́m wani rvgaq angké shini màsvzøngshaq vzv̀ng kèní nàí ngà svng èshòngàe. Døngman pè Vpèá, rvgaqí nà svng mèshá nìgø ngàí nà svng shánge. Yarìí gø ngà nø nàí dèzv́r dakngà we svng shá bǿà. Nàí ngà svng èshòngà we shóngnøt angmaq vdùng taq vllv́m dvpvt nvng, ngà gø angmaq vdùng taq vllv́m dvpvt, nà bø̀ng nø ngàí angmaq svng shá dvzv́r bǿngà, tv́n gø shá dvzv́rlv́m íe, wae. Mòngkà vtashìnøng we gǿ vrv̀mí Vkàngpè Yesuò mòngzø̀l lòng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.